Bach. Silly yma! Right, hello guys, what is happening? Shut my pethau. Bore da guys, a chroeso nôl I PopT. Wow, mae hi yn gynnar, ond hei, mae dy fi reswm da dros bod ardi hi'n mor gynnar, achos mae Jed a fi yn ffilmo cyfres newydd o Chwarter Call! Yes! Heddi yw ddiwrnod ffilmo yn bloc 2 a fi'n cwrdd â Cadi, Dewch a Miriam unwaith to a guys, gesiwch be. Ni am fynd â chi tu ôl y llen I weld beth I actually'n digwydd ar set dyledu. So mae rhaid I fi gyrru I Gaerdydd I lleoliad nawr a na I cwrdd lan gyda chi nes ymlaen. Beth am I chi Tanysgrifio I PopT, os I chi ddim wedi wneud yn barod. Hoffi'r fideo yma a gwasgu'r gloch bach notification. Welai chi ar leoliad. Dyma ein lleoliad ni. Am y dydd, ni yn neud sketches Steddfod Silly heddi. Felly, obviously, ni mewn neuadd. Bydd lot o gymeriadau gwahanol gyda ni heddi, so lot o wisgoedd gwahanol, lot o wigs gwahanol, a lot o nôl ymlaen yn y sedd golir na. A nawr, fi'n mynd I gael fy ngholydd I wneud ar gyfer y cymeriad cyntaf. Tedrych fel 9 fi. O, diolch mai. Dyna yr ysbrydoliaeth wrth gwrs. Mae rhi gynnar I fi. Gwig. Great. Gorwy. Cwbl sy'n un. Delith. Delith? Sa'n gwybod. Ann Jones, oedd hi'n bych diolch yn fawr I chi. Oh, sorry. Ann Jones. Beautiful. Ych chi'n meddwl da? A o'n chi dod yn... O, eich mewn, fi wedi dod o Rydaman. Rydaman, o Ie, Rydaman. Barod am y gwestiynau heddi fe? Luke, pwy ti wara fwy? Yr arweinydd heddiw, felly fi oedd sy'n arwain y Steddfod Silly. Ti bach y gyntaf, fi'n bach yn nerfus. Yn ystod le, gweiddi ar y plant I nôl I swper, mae Ann Jones oedd yn bych. Molly! Molly! Bwyd yn barod! Ti'n clywed fi, Molly? Bwyd yn barod! Cari, fi bod yn ffocysu ar sgidiau ti, oedd sgidiau diwetha ti'n hilarious I fi, dyna yma. Beth yw wedi fi ar sgidiau, gwed? Sa'n siŵr. Actorion yn licio gwylio I hun. Bach yn uwch, Jed. Os yw'n cael checks cyn neud... O, hei Cadi. Hiya. Ti join yn y link fi, ti eisiau? Hi! Yes, ni wedi cael cino. Cino, lyflu. Be ges ti? A Caesar. Caesar. A fi? Ond fendigedig. Mae fe yn... Really nice. Fi wedi ffind o mas, fi'n gwisgo hwn. Yn y sketch nesa. O, mae'n dyn. Bach. Ti'n gwybod sy'n di troi o? Mae lot o gymeriadau wedi bod gyda fi a wedi cael cyfle I ffilmo nhw, ond yn y sketch nesaf fi yn chwaraewr darts. Jed, dyna ma boi. Dangos I PopT beth wyt ti'n... Ydych chi ddyfalu beth mae Jed yn chwarae? Yes, boy, pass. Tennis. Oes! Pas! Lod o Elin! Pas! Allai sgwrdd cais mynd pas! Esbonio I fi bach am dy gymeriad ti. Dwi yn y sketch yma, dwi ar Zoom, ond mae'r Wi-Fi yn warthus. O'n I gyd I bod na. Ni gyd I bod yn Tebol. Ie. So, ti'n clywed rhai o fy ngeiriau I, ond dim lot ohonyn nhw. So, dwi wedi gorfod dysgu hanner. Brawddegau. Lwcus iawn. Mae rhai yn un actoriol proffesiynol fan hyn, fel. Ni wedi cyrraedd, mae bron wedi cyrraedd diwedd y dydd. Mae yna un sketch ar ôl gyda ni.
Fi'n credu mae pawb yn barod. Ddim quite yn siŵr lle mae Luke, ddo. Bach o WD-40 sydd angen ar yna. O na. So, sketch o'r dydd yn dod betan, wig arall. Cool. Barod i fynd i weini bwyd nawr. Bron yn diwedd y dydd. Sut mae di mynd heddi, Cadi? Cyflym! Cyflym. Cyflym. Cyflymer. Un gair i ddisgrifio heddi. Hwyl! Hwyl! Luke? Egniol. Egniol. Da. Ti, Jed? Silly yma! Sef o silly! Croeswedio tro lasagna chips. Lasagna chips unrhyw. Mae Chwarter Call allan heddiw, felly ewch draw i wylio, neu os gallwch chi'r raglen gyntaf, allwch chi ddal lan ar S4 Click neu BBC iPlayer. Cofiwch chi Tanysgrifio, hoffi'r fideo a gwasu'r glwch bach notification, ond tan tro nesa, ta-ra!